umusuma koko nawe ntego ndiwe cyo ndagusaba mugenzi jewe simpaka nabona umusuma ngo naze gupfira mu kajagari fata rero bariko barankubita abingumu ukwabo abimigere bashira ukwabo abamakofi ukwabo abakomiti bikubuzo bashira ukwabo bose batonde hanyuma rero baheze banyice hamumpambishe simfire mu kajagari ndamuzi ngiye nakizwa nabwe ko nakirizwe ngaha jewe naramubonye bwamibwiye je nakirizwe ngaha 81 none nakizwa mu mpera za ni iki gice ngaha ndamuzi nabwe ngo naho nosoma Bibiliya jewe uwo ndamuzi naramubonye shikara uyo mwami ni mwiza il est ressuscité yarazutse ni muzima yizuko nzambona wa muntu umugira kabiri ndasenga ariko akanya gatari karekare ndahamagara hitwa Merisiana anubariho Merisiana sunashimwe sinzosigara bakozi imana muvyumve aba narababwiye nti kuvyukuri ntagira uzokwirwa CV wande ngo yigwe barandera ibintu byinshi narayivuze kandi ngo bandayivuga kuko mwijuru je ntegeza kujayo byakunda umugabo nkoreye imyaka 40 naho yoba umuntu asanzwe yompemba yego kwe Ntahangazwa kose nivyaremwe nibiganza vyawe inyenye menga mwagwaye nuguhinda ihuba yerekana ububasha bwawe azimana ndakuririmbira uri nkuru amimana ndakuririmbira uri nkuru iyo nibu tuko mwana watanze umwana wawe kumusaraba mitwaro yanje imitwaro yanje nampfire ngugwe kw'ibyaha iye ngo nkugwe kw'ibyaha amimana ndakuririmbira uri nkuru wewe uri nkuru wamimana ndakuririmbira uri nkuru uri Krista zoza nanani mpundu ziwe azonjana murugo kwa data opukama mpimba zimana ya nje uzimpundu imanuri nkuru zimana ndakuririmbira
uri nkuru, wewe uri nkuru, Imana ndakuririmbira, uri nkuru, uri nkuru. Haleluya. Mwese duze ibiganza turemukanye mu izina rya Yesu. Haleluya. Abo kuri bariko haleluya. Hanyuma haleluya. Aha sa Yesu nashimwe. Ndashima Imana cyane yangiriye ubuntu ikangira neza, kampa kuba hano muri ingoro y'Imana muri misi ya Pasika, kandi ndashimira n'abarongozi banje abo natwe n'abavyeyi nyene Imana yakoresheje bakanyiyumvira ko isinzi ry'abakozi bari nga akaba kita faveur ni faveur faveur. Hanyuma abanyagihanga rero barabatasha mu izina rya Yesu. Izina rya ni Fabien, mugabo kandi hari n'irindi ni Ruzoviyo, kandi yose ameze neza. Bien, narababwiye icyari cyo muracibuka. Hanyuma aho naheruka ngaho hari amajambo twayaze, twavuganye ku majambo atari make, amajambo y'agakiza. Siko none twavuganye gukizwa by'ukuri, umuntu agakizwa akava mu byaha, gukizwa no kuva mu byaha, gukizwa si ugufyina, gukizwa nta kajagari, oya, gukizwa no kugorora. Ababwiye twarabonye akajagari, ibintu byinshi no mwisengera akajagari, akoze b'Imana akajagari, hose akajagari, ugasanga mu ngo wapi, mu misoro akajagari, mu nkumi akajagari, no mu bagore akajagari. Ibyo twarabivuze. Yesu nadufasha, Yesu nadufasha. Kandi narabwiye ko bwa wa musuma yiba, yari yivye mu isoko, amaze kwiba mu isoko rero baramufata baramukubita, ariko baramukubita aravuga ati oya ntimushobora kunyica ngo mpiye mu kajagari. Yadugije ukuboko avugira gutya ati by'ukuri ndasabye batusabye iki? Simpire mu kajagari. Ati mpamagarira rero mukuru w'isoko, je ndazi ko ndumusuma, hanyuma sice nganje ngira icyo mvuga kugira bikunde mu nyice mu ngorohore, mugabo simpire mu kajagari. Mukuru w'isoko aziriye, narabwiye ko bayaciye akora igikorwa cyo kubanza ati none uri umusuma koko? Nawe yego ndiwe. Cyo ndagusaba mugenzi, jewe simpaka nabona umusuma, ngo naze gupfira mu kajagari. Fata rero bariko barankubita, abingumu ukwabo, abimigere bashira ukwabo, abo makofi ukwabo, abakomiti bikubuzo bashira ukwabo, bose batonde. Hanyuma rero baheze banyice, hamumpambishe simfire mu kajagari. Ndazi ko ndumusuma, ndabyemera. Hari abantu bacumura ntibavyemera. Kuri gisoko arabapanga neza, kiriko arabapanga, nyamuntu ufye ararenze ku musaga. Haleluya, haleluya. Umukuru w'isoko ari ngaha, umukuru w'isengero ari ngaha. Erega ndi hoya, hoya jerega ndi hoya. Uyu munsi rero tumaze iminsi turi muri Pasika, tugira ngo tuvugane ibya Pasika. Siko none kuko soma mu Filipi 3 umurongo w'indwi gusha mu 10 hagira uhansomera. Tunyarutse ngo tuziga mu mwanya. Aba Filipi gice cya 3 umurongo w'indwi gushika mu 10. Ariko ivyahora bimbera inyungu ndavyumvira ko ari ubuhombe ku bwa Kristo. Eka mbere n'ibintu byose ndavyumvira ko ari ubuhombe kubwo ikibirengeye nico kumenya Kristo Yesu umwami wanje. Kubw'uwo nahomvye ibintu byose ndavyumvira ko ari umwavu kugira ngo ndonke Kristo.
kandi moneke ndi muri we ntafise ukugororoka kwanje kumwe kuva mu vyagezwe, ariko mfise kumwe kuzanwa no kwizera Kristo, niko kugororoka kuva ku Mana guhabwa uwizeye, ngo ndamumenye menye n'ubushobozi bwo kuzuka kwiwe no gufatanya nawe imibabaro yiwe, nshushanywe n'urupfu rwiwe. Amen. Yesu nashimwe. Naya majambo dusomye mu gitabo cya Filipi, nikete makete Paulo yanditse, kandi ikete baravuga ko yanditswe ifise intumbero ivuga ngo kuba mu buzima bw'ubukristo cyane kuba mu buzima bw'agakiza. Yesu nashimwe. Dukoraniye ngaha twese turakwiye kubaho turi mu buzima bw'agakiza, kandi udakijijwe ubuhombi, winjira usohoka ntukizwe ubuhombi. Yesu nadufasha. Kandi baravuga ko yacanditse hagati ya 60 na 62 inyuma ya Yesu. Sibyo nagombye kujamo cyane. Ngomba aya majambo dusomye ngaha niyo ngira manze mvuge ko haturonderamo ijambo ryitwa kumenya neza wo twakurikiye. Kumenya neza Yesu. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Amadini arafise abantu usanga arashize imbere, abo yizera n'amazina yawe akavuga kenshi imbere, bamwe bakanabasenga. Mugabo twebwe nk'abakizwa uwo twizera ni wadukijije yitwa Kristo Yesu. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Kandi uwo yarazutse, vuge muti yarazutse. Yarazutse. No sermasa ntiyazutse gusa, ni muzima. Bisubiremo cyane muti ni muzima. Abaza agafaransa, il est ressuscité. Encore il est ressuscité. Un peu plus fort, il est ressuscité. Alléluia. Nibivugwe no mu buyenzi babyumve, no mu nyakabiga babyumve, ntari yababyumve babimenye ko yazutse. Bivuzwe nande twebwe. Haleluya. Haleluya. Kandi ni muzima. Hanyuma uwo Yesu tuvuga ni inde? Uwo Yesu tuvuga ni umwana w'Imana. Kandi uwo Yesu tuvuga ni Imana. Kandi uwo Yesu tuvuga ni umwana. Ndaza kuvugamo amajambo abiri gusa, Imana n'umwana. Yesu uwo Yesu nyene. Bamwe bavuga ngo si Imana, abandi bakavuga ngo si umwana. Ariko tugira ngo dukoreshe Bibiliya turabe. Turaza gusoma gato gato mugabo kandi tunyaruka. Turabe neza kuko agahinyuza kose kari ngaha mu vyanditswe. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Apana kuvuga ibyo twimvira gusa, ariko ngaha niho hari ibintu bisobanutse neza. Hanyuma Imana ni imwe, ariko muri iyo Mana harimo ubutatu. Harimo Data, hakaba Umwana, hakaba Mpwemu Yera. Iyo turiko turaraba mu ntango mu isezerano rya kera tubona Imana ari igaragara, uhoraho Imana, andi bavuga yawe, ibintu mwe n'ivyo mu zindi nimi. Ariko kandi tugeze mu isezerano rishasha tukaza tubona Kristo nawe acaboneka. Tugeze mu isezerano rishasha nyene mwanya muto ko yakoze imyaka 3 n'amezi 6 gusa niyo yakoze, ariko yamaze kwisi imyaka 33 niyo yamaze kwisi. Duca tubona naho nyene aca hazundi itwa Mpwemu Yera, uwo tuzomuvugako. Ubu turacyari mu minsi ya Pasika, kandi minsi ya Pasika irangira ku munsi wa Pentecôte, kujya nihirangirira. Izo ndirimbo muzishishikare gushika kuri Pentecôte. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Muzisubiremo kenshi kugira ngo bavyumve, n'abatavyemera bavyumve, n'abatamwemera bamwumve. Yesu nashimwe. Hanyuma rero mu gihe kiremwa turabona Imana ni igaragara, ariko na Yesu abonekamwe. Kuko mu gitabo cy'itanguriro cya 1 havuga ngo ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Imana iravuga iti, umugeze aho nyene Yesu aba yamaze kwinjira. Ijambo, la parole. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Ijambo Yesu aba yamaze kwinjira. Mpwemu Yera yatambatamba, gusa tubwamaze kwinjira. Wabyumvise? Yesu nashimwe.
Yesu nashimwe. Tureme, akavuga ngo tureme. Haleluya. Ubutatu bwinjiye. Hanyuma singoma kuvuga ubutatu ngira mvuge kuri Yesu gusa. Bwa kabiri turabona ubu Yesu nawe. Yesu turamubona muri iri sezerano rishasha mu gihe cyo gucungura. Imana ni imwe mugabo yigaragaje mu buryo butatu, rigaragaza mu irema canke rigaragaza mu isezerano rya kera no mu isezerano rishasha rigaragaza igaca yongera ikigaragaza mu isezerano rishasha nyene. Kandi uyu muhemu yera we tuvuga niwe azosozera ibi bice, iki gice kigira gatatu. Aha nta wundi muhanuzi azova mu ijuru azoza ngaha wapi. Azohaguruka aduhagurukanye twese. Naje ndimwo kuko nigisha ibyo nemera. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Sinzosigara bakozi Imana muvyumve. Abantu narababwiye nti kuvyukuri ntagira uzokwirwa CV wanje ngo yigorarondera ibintu byinshi. Narayivuze kandi ngo ndayivuga. Kuko mwijuru je ntegeza kujayo byakunda. Umugabo nkoreye imyaka 40 naho yoba umuntu asanzwe yompemba. Yego kwe bigiye hejuru nkamwitwarira. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Ntanywa inzoga, ntanywa itabi, atakajagari. Arabi. Oya vraiment ntakajagari uhokwesha. Akajagari. None ntiyompe. Ye? Yompe. Yoyo rero iragororotse. Haleluya. Numuvye yagororotse. Kandi yarabimbwiye. Jewe simvuga bya bintu abantu biyuzuza hoya yarabimbwiye. Nzojayo. Basha. Sibikorwa byinshi canke byiza oya muganzojayo. Kwizera kwanje kurabinyemeza. Yesu nashimwe. Hanyuma turabona rero Yesu rero tubandane. Yesu rero ntangure Yesu ni Imana. Vuge muti Yesu ni Imana. Mwese muti Yesu ni Imana. Yesu ni Imana. Yesu rero ijambo ry'Imana tubwira ngo niwe jambo. Hamwe twasoma narimvuze twasoma. Duce dusoma muri ngena ndavuga ibice gusa munze murabifata bamwe mwandika abandi namutandika naco murashira mu mutwe. Mu Yohana 1:1 nawe acavuga ngo ubwa mbere na mbere jambo yariho kandi yari arameze gute yari Imana kandi yagirana sawa niko avuga ni Imana na Yesaya yari yabivuze ko ari Imana y'ubushobozi apana Imana ntoyi Imana y'ubushobozi data wa twese umukama wiki wama Yesu nashimwe Yesu nashimwe hariho amajambo Yesu yavuze ndi je suis muntu uze mu isano rya kera tuje turahuza amajambo tugafata isano nshasha tuje turayahuza kwa amasezerano nabiri hari rishasha ni rya kera hari rya kera ni rishasha nico gituma ntabyo guhingura ntabyo kuvuga byinshi kuja mu ngo ryarashaje ntiryashaje kuko hari mu isezerano rya kera n'isezerano rishasha ayaruzuzanya igihugu cy'abatama gusa ndicobaho kandi igihugu cy'imisore gusa ndicobaho Yesu adufasha Yesu adufasha aha rero bihuje tuyahuje arabiri n'ukuri kose guca kuzura sema amen sema amen mbiriza rero Yesu aravuga ngo jewe ndi hariho ndi indwi dusanga muri Yohana je suis ariko hariya mu gitabo cyo kuvayo naho turahasanga avuga ngo ndiho biraboneka ko harabe akantu katameze neza kabanditse ubundi bari kuvuga ngo ndi ariko babuciye bavuga ngo ndiho babivuze ngo ndi ko mujye mu gifaransa ngo ari je suis Yesu adufasha Yesu adufasha aho se musanga avuga ngo je suis nuba ngo ariko avuga ngo ndiho abari bariko avuga ngo ndiho ndi Imana turi kumwe are ndi ya mbere ndi umutima w'ubugingo iyo turavye abisirayeli bari mu bugaragwa bari iki bariye manu kandi iyo manu yabafashije mu nzira bava mu gihugu ca Egiputa baja mu gihugu ciki niyo manu niyo bariye niyo bafasha naho manu tutegeranya neza 100% ariko yarinze byari ibyo kujya byabari muri mu nzira iva mu gihugu ija mu kindi
natwe Yesu avuga ngo ndi umutsima w'ubugingo. Uwo natwe tumuriye mu nzira yacu ija mu ijuru, ica yagwa aca tugenda vyoroshe. Sema amena, sema amena. Hamwe tumurya kabiri, hamwe turamurya mu ijambo ryiwe, nk'ubu turiko turarya ijambo ryiwe. Sema amena. Utarijya nta bugingo agira, kandi andi turamurya wa mwanya tuja ku ruhimbi, aho yose tuba turiko turamurya. Urya uwo mwafise ubugingo. Yesu nashimwe. Ndi igira kabiri, ni umuco w'isi. Yesu ni umuco w'isi. Abisirayeli igihe bari mu bugaragwa, Bibiliya ivuga ngo bari bafise ikintu kibamurikira. Kandi muri ya minsi mikuru ya Pasika, minsi mikuru y'insaga, hari amatara abiri bacana manini manini yabibutsa. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Yabibutsa ingene barongowe n'igicu c'umuriro, barongowe n'umuco. Uyu munsi rero mu nzira yacu utumurikira ni Yesu, kugira ngo ntidugende turagonga ibintu. Abagabo ntimugende muragonga abagore b'abandi, abagore ntimugende muragonga abagabo b'abandi. Yesu nadufashe, ntimugende muragonga ibintu by'abantu. Turafise umuco rero utumurikira. Yesu nashimwe. Yesu nta muco. Yende ku yindi ndwi ndi nzira, yavuga ngo ndi nzira. Parkingi zose turabize, parkingi nyinshi. Iyo ufise uje hose hari parking, iyo uja hari parking. Ugomba kuja muri nord, muri sud, uja hanze hari ama parking. Ariko parking y'ukuri ija mu ijuru ni muri Yesu. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Udaciyaho ntashobora gushika mu ijuru. Yavuze ngo ntaja kuja mu ijuru ntakujana. Numungere ya kane, numungere. Yesu numungere mwiza. Ni watulinda, ni watuzigama, ni waturongora. Yohana 10 umurongo wa 11 dusanga Yesu avuga ngo jewe ndumungere mwiza. Niko avuga. Yego, kandi tugiye muri Bibiliya, muri Zaburiya 23 dusanga havuga ngo uhoraho niwe mwungere wanje singirana sinzokena. Sawa. Duca tubona handa gatanu avuga ngo ndi irembo. Muri Nehemiya 3 umurongo wa mbere kugeza n'umurongo wa 22 haravuga irembo ry'intama. Jewe ndi irembo ry'intama. Murumva ko ngenda nahuza isezerano rya kane n'isezerano rishasha. Mu isezerano rya kera muri Nehemiya tuhabona Nehemiya yubatse atora abaherezi bacashiraho irembo ry'intama. Niryo batanguriyeko. Kandi no mu guheza. Haleluya. Haleluya. Ubwo rugo rwari bifise amarembo 11. Mugabo ijya 12 ijya cyagaruka ryazina nyene. Bisigura ngo Yesu ni Alpha na Omega, itanguriro n'iherezo. Sema amekubwa. Haleluya. Ngomba kubereka inguvu afise. Umviriza, haraho dukurikira ico tutazi tukabafata nk'abantu. Mugabe yatazukasha ntacari kuvamo. Yise rero ngo ni kuzuka, yari yarabivuze. Naho yapfuye, naho yari yapfuye aherayo ntacari kuvamo. Icamera ngabo yarazutse. Muti yarazutse. Ukuboko hejuru muti yarazutse. Haleluya. Sawa. Ndumuzabi yaravuze ngo ndumuzabi bukuri. Yaravuze ngo ndumuzabi bukuri. Reka rero mbananye. Tuvuge ku mwami niwe nja kurangirizako. Ni umwami. Haleluya. Yesu ni umwami. Haleluya. Si umwami gusa, ni umwami w'abantu. Uganza abaganza. Uwo twizeye ni umwami. Ndamuzi ngiye nakizwa. Navuge ko nakirizwe ngaha jewe. Naramubonye ubwabibwiwe. Je nakirizwe ngaha 80 none nakizwa mu mpera za. Ni iki gice ngaha ndamuzi. Navuge ngo naho nosoma Bibiliya jewe uwo ndamuzi. Naramubonye. Haleluya. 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 Ndamuzi ko ari umwami. Ibyaciye imbere yanje yakoreje jewe nyene ubwanje umuntu nk'uyu nkaje. Naho ndabibabwiye nk'ubu nawe utangara. Umunsi umwe haje abantu mu ijoro. Iwacu hari ibintu biteye ubwoba. Baza kumbwira ngo mwari numva ko radodora. Icyo gihe nta muntu yasohoka mu nzu. Hama rero ndanka kuva gusohoka ndarindira bugiye guca mu nabaragarutse. Hama teragenda buke. Nabamenye bava hafi iwacu. Mushike nsanga umuntu bampamagariye ntagihema. Byari muri koma, mwe baganga bitwa bita koma. Mugabo ntiyahema. Yahema. Uwo mwami ni mwiza.
n'umugabo wo guhamya. Uyo munsi ndashitse sindabivuga ngo ubyemere, ndabwira ngo ubyumve gusa. Narongeye kubona ko ari umwami. Ababiharira kuko icyo utazi kiba kiriho. Murabyemera? Ibyo wize sibyo biriho gusa, hariho nibyo. Honye nabwiye nk'ubu no kubaza aha mufuko wanje w'inyuma kiriyo burya wokivuga. Nkandaguhera kuzi byinshi kandi wize byinshi kandi amashuri ni meza nibyo, mugabo hari iki ngaho kandi ugitora ndamuhera. Twigerere ijambo ry'Imana siko none. Uyo munsi rero byamuyibumva ngo ntibishoboka ku bana, birashoboka pare. Ivyo ico ni canciye mu ntoki iwanje nabonye. Ndagenda ndashikaza abarize nsanga abarize bayo. Ntangura kwicuza igituma umuntu nasibe ni ntaciyenza. Mugabo nakingira agatwe kanje gihe hari habi uvyutse mu ijuru uhamagawe n'umuntu haraho utasubira mu nzu. Hanyuma ndavuga Imana mbabarire ko bwa bwanje bwa mbere. Hanyuma ndazi kuri umwami ndakuzi nk'umwami Yesu, mugabo nteturure. Hama namubwira abantu nisohoka, kubwira abantu ngo sohoka mu nzu. Kandi cyari kiziga cy'umugore, yari umugore. Ivyo birabaho ntimuze ngaho. Umbajije ati none nk'ubu ko bidashishikara, reka ntibishishikara, none Yesu yazuye bangahe? Kwa abanyamibembe bari benshi, hakiza abanyamibembe bangahe? Yesu adufashe. Yesu adufashe. Ndasenga mpamagara uwo mwami nabwe uri umwami, uri Imana. Uganza isi n'ijuru, nibyamaze gushika mu kuzimu urabizura. Nabasohoyega, napfukamye ku musego we ngira gutya. Navuze ndikinga, ndemera barakinga kabisa. Natatimba numva ijwi rimbira ngo timba, birashaka gushoboka. Ndashira amavi hasi gutya. Hare. Ndasenga gatengo ndabe nsanga yo nta na kimwe cyahindutse ntiharamba. Yarambabiyeko. Ariko numva ijwi rivuga ngo shishikara, uyo mwami ni mwiza. Il est ressuscité, yarazutse, ni muzima. Yizuko nzambona wa muntu umugira kabiri ndasenga ariko akanya gatari karekare ndahamagara yitwa Merisiana. Nubu ariho Merisiana sa ubwo nyene yabyutse yamaze no kwicara. Ntangura kwibaza aho ndi kugira ngo nugurure, ntangura kuzunguruka nibaza nti habaye iki. Ndazunguruka hano yarari ntandaza numva ibiro byiyongeye gose. Ncandugurura umuryango ndawugura nabwa nimuze yo ngo bamubasanga arica apane mwebyo bango no kujyama no kubyura sinanamuvye wenyene nacyo kugira ngo Imana haleluya yerekana ububasha n'ubwiza n'ubushobozi bwayo. N'uyu munsi Yesu navuze ngo numwami akirura yoya. Rero reka tugende tubandanye kuri Yesu. Akirura yoya ubu Yesu ndababwiye. Yesu ashimwe. Ibyabasazi byo ntabyo nobabwira kandi Imana nteyiteka mu muryango wacu. Mu muryango wacu mwakijwe n'abadakijijwe mugabo baranyubaha, bavuga turi mukuru uzotuganza. Ni mama yapfuye baravuze ni uzotuganza nta ndazo ni wewe naho twe tunywa inzoga wewe atayo mwana uzotutwara. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Kuko Imana mukuntera iteka yankoresheje ivyo. Muramwanje arasara ndamusengera, ari umusazi aja kwibiziriko namushika cubu muhererezi ndamusengera asara uko nyene. Ndashima ijambo yavuze mama, yavuze ryanyoheye uwo munsi uraho. Mama yaravuze ijambo ryoshe, nari kwiga kumugara ndi kwiga Bibiliya. Hanyuma rero mushikanza arasara shaduka mu misozi hariya mu mugongo mangagira murahabona abantu hakanye cyane kandi hari mu rushana. Asharira yazitaye umwana yari yabyaye ashaza gusera hari. Hama rero baramurondera igihe kitari gito, barakora baramutora baramuzana. Umwana amuha umwana wa api aranga ashishikara gusara nyene bikomeye. Haraza abanyamadini baramusengera. Hanyuma abanyamadini bamusengera, mama gacababwira ngo oya ntiyari bwakizwe kandi mama agate oya reka kwiga murantu bangira umwana musaza wazoza azoza
azuza umuhungu wanje. Murazi na Mariya ko yavuze ati mwebwe icyo umuhungu wanje ababwira mu gikore gusa. Kandi uko yabyize byagenze uko ndibuze rero nshitse. Acarantuma kwemwe ntaranafungura no gufungura ngo ntabaruze sanga amakamba aramurembeje. Umwana nawe yararize asigaye ameze gutya bonsa wapi amajambo nayo ngo shike ndababwira mubohore nicaye ku ntebe kandi mubohore nzabona baramuboha uwo mwami ni mwiza baramubohora bamubohoye ndagenda namuhamagara naka twayusina n'ubariho hereka nani habuze umupastori umurongo ngaha ari ngaha nsingujya nyana gusengera ndamusengera iminota ingahe ga iminota 5 gusa point byari akira umwana wonsa caronse umwana ni isaha ntibiragaruka. Murabyemera ko ari byo wizera umwami zogira akiruye rero Yesu navuze ngo ndiko ndavuga rero ubwami bwiwe naho nacengatira muri ako ariko nagombye numvise ntokarengana nakababwiye. Hanyuma rero akiruye ubwami bwe bwaragaragaye muri Matayo 2:2 ntimuze murasoma ariko ndabivuga gusa. Kabiri baza kubaza abanyabwenge binyenyeri barabaza ati umwami yavutse ari hehe babaza kwa Herode ari hehe. Hanyuma baca bavuga ngo uwo mwami yobarinde bacarondeza iyo mwami babe bamutora akiruruyoya yari umwami. Yesu nashimwe yavutse ari umwami. Ikibigaragaza abo banyabwenge baraje bavize izahabu nisenga n'imibavu ibyo nibyo bari bazanye baje kumukeza. Izahabu zasigura ngo ni umwami. Yesu nashimwe. Kandi bashitse barapfukama ngo baramusenga akiruruyoya. None wasengwa akiruruyoya ubu natosengwa. Yesu adufashe. Yesu adufashe. Ikimenyetso cyo guca bugufi reka manze mvuge kuri aka kantu kaya mashikanwa bazanye bamuzanira amashikanwa baramushikanira. Uyo mwami arashikanirwa bahungu n'abakobwa arashikanirwa. Hari abantu baja nk'abagaharira ngo urumva ngo none nk'ivyo bintu ngo dushikana nk'izo mperezwa. None aha hari sengero yariho hari sengero mubona muriko murabyumva. Kandi abanyabwenge aba specialiste en astronomie abahinga binyenyeri nibo baje bava ngo bari batatu ariko Bibiliya ndiko ko bari batatu kwe oya mugabo ivuga icyerekana ko bafatira ko ngo bari batatu nuko ibyo bazanye byari uburyo bungahe byari uburyo butatu ariko mu yandi majambo baserukira isi ico gihe isi yari gifise kontinent zitatu Afrika Uburaya na Aziya gusa. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Baca baramusenga. Umbiriza gushikana ni ngombwa umwami yamashikanirwa. Yesu nashimwe. Ajya kudashikana byerekana kutizera. Umuntu yamwizera aramushikana. Njya ndababaza. Iyo abakuru b'ibihugu byacu canke abadutwara batembereye murabona aho babahaye inka murabibona aha mu gisagara ntimone twe turi mu misozi iyo mu rugo turabivuga ariko tubona kuri televiziyo tuhora babaha inka barazijana canke ntibazijana sa barazijana none nuko akenye nuko bakenye tubiha kuko bakenye hajya tubibaha tubitanga babitanga bisigura ngo uri umwami wacu turakwemera. Uri umutware wacu turakwemera. Nawe wa guverineri nawe mustanderi uninze umuha intama cyangwa ukamuhinga urubango ntazikenye mugabo uri umutware wacu ndakwemera. Yesu nashimwe. Abatemera Yesu nibaguma bakangatiza ngo uya ngo none ngo ayo mashikanwa ayasa mashikanwa yatanzwe ngaha abona. Yesu nadufashe. Yesu adufashe. Yesu adufashe. Baramupfukamiye ngira basome mu Filipi 2 ni bavuga ngo amavi yose azopfukama. Bavuga ngo umwami wacu sha. Hanyuma reka sozera hano Yesu yavuze hari hano wenyene yavuze ko ndabereke amajambo yatanguriye ko muri Luka igice ca 4:16.
niyo majambo yahereyeko sherekana ko ari umwami yarivuze abisigaye tuzobugana hanyuma ndabereke ngene yari umwami wahabonye nahasome nja kwasobanura gatoyi muhasome ndabasabye wa wundi yadusomera nongera dusome Luka 4:16 aje Nazareti iyo yakuriye ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nkuko yamenyereye ava hasi ngo asome bamuha igitabo c'umuvugishwa n'Imana Yesaya arakizingurura abona ahantu handitswe ngo Mwemu Uhoraho ari kuri jewe nico catumye ndobanuza amavuta kugira ngo mbwira aboro ubutumwa bwiza yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe n'impumyi ko zihumuka no kurekura abahazwa ngo bidegemvye no kumenyesha abantu umwaka wo kwemererwamwo n'Uhoraho azinga igitabo agisubiza umusanzi w'inzu aricara abantu bose bari mu isinagogi bamuhanga amaso atangura kubabwira ati ivyo vyanditswe birashitse uyu munsi nkuko amatwi yanyu yiyumviye bose baramushima batangazwa n'amajambo y'igikundiro avuye mu kanwa kiwe bati mbega uwu siwe mwene Yosefu arababwira ati ntimuzobura kunshira uwo mugani muti muvuzi ni wivure. Arakoze pastori n'amajambo ngira ngo tuvugane yerekana ubwami naho tutoba tubona ingene haba bivuga babitomora ariko ariyo majambo yatanguriyeko muri ico bita discours programme muramubona iyo twegereje amatora girabe abantu barabaza bakavuga ati jewe nzokora ibi nanje nzokora ibi na Yesu discours programme yabanje kuyivuga kugira ngo atangure igikorwa avuga ibyo azorangura Yesu nashimwe ibyo azorangura yavuze ngo nibiki yaravuze ngo Mpwemu Uhoraho ari kuri jewe yandobanuje iki amavuta haleluya Yesu rero yari kwaramuvuta hajya Yesu yitwa Kristo Yesu risobanurwa ngo Uhoraho n'agakiza Kristo nagire bivuga ngo wasizwe amavuta yandobanuje amavuta kugira ngo menyesha barindwa ko bagizene barekowe kandi kigira kandi kavuga ngo kugira ngo amaso y'impumyi ahumuke impumyi zibone kandi nongere mbohore ivyo niyo discours programme ya Yesu yavuze ibya mu byazokora kandi ibyo byose yapfuye byose yabikoze Yesu nashimwe ikivyerekana nuko yambohoye na wewe yagizene yakubohoye twumvise Paulo yavuze ngo ikiruta byose kera ibyo nawe nitwa inyungu ubu ndabyita ubuhombe kubwo kumenya Kristo umwami wanje Yesu nashimwe kuko nasanze ikiruta ibindi ari ukumenya uyo niko avuga ikiruta amashure ikiruta amazu ikiruta imiduga ibyo byose ni byiza murambabarira ikiruta amatongo menshi ikiruta amafaranga menshi nukumenya Kristo semame kubwa haleluya kuko ibyo byose ni temporaire umutegetsi wacu yarambajije ati none pastor mwebwe ko muguma muvuga ubutumwa kandi abantu bakaguma bakabumviriza kandi batonda iminsi yose ni kubera iki baratondanye ntazi gituma none ibanga ririmo mwebwe muvuga ibintu bya none ibiboneka mwigisha kubiboneka mugabo natwe akajede canye kodi rimwe twe twigisha kubitaboneka les invisibles kandi les invisibles ni éternel urabyumva mugabo les visibles ni temporaire ni byakanya gato gusa nje gituma twebwe turabwirizigiza abantu kubazobona ibintu hama tukababwira ati ni mwizigire niyageze kumbira ati uzobibona ushece no mu bwami bw'Imana nayi wewe warapanze programme discours programme barayivuza arahimvurirwa nyinshi abantu ntibimbure
hari aho izuba ryaka mugabo twe tuvuga ngo nibyo mutaboneye ngaha muzobibona no mu bwami bw'Imana. Aho nimwe mpera amashi make Yesu naho tutayimenyera. Oyageze aho nta Pentecôte bakoma amashi mana yanze. Kuko dukorera muri monde invisible. Urabyumva? N'abakorera muri monde visible, iri temporel. Kandi ko namubariye uwo mutware. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Aho rero turabona ntiyigeze nta mazu yigeze yemera. Mama numva bavuga ubutumwa ngo winzu umuduga. Abari yanze ibyo bikamyo byose biriko biracanga kugira ngo nivyabakijwe gusa. Ibyo bisi biranga yamara etadere Bujumbura yabakijwe gusa ariko nabo nyine barayafisemo. Yavuze ngo mitware cy'ubwami bw'Imana ngo rwakwaye ngo ibisigaye muzogirana. Akisu niko nabigisha sinabigisha kunebwa rero jewe ntagufite nabamwarimu nikana avuga butumwa byo kunebwa wapi umunebwe ntitunakorana. Yesu ntabwo yavuze ngo twicare tumubwire ngo duhe ngo acaduha gusa. Yavuze ngo mbere ngo duhe ngo duhe ibyo kuyadukwiranya umunsi. Yavuze n'ivyejo ivyahijye yavuze ngo ivy'uwo munsi gusa. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Sawa ndagonje kuvuga rero turabona rero muri discours programme ayejeje turabona ingene yahavuye abandanya arerekana ubwami bwiwe niho ndangiza muri Matayo 21 ntimuhasome 21 muri Matayo niyo duja tusanga rero hari ikintu gikomeye haragovuga ati naje sinshobora kugenda kuko Capernaum aho Yesu yakorera hari aho bita Carrefour des Nations. Hari mu Carrefour des Nations hari hakoraniye amahanga menshi n'amabarabara mu Bujumbura yandaja muri Aziya yandaja he byaraho nyene abaroma bari barubatse hari amoko menshi kuko Yesu ni wamoko yose semame kubwa nawa musi narabiputse arabavuze ngo uyu ngo nonje jambo nyane ryakomerekeje abantu eka bakomereke nyene none udakomeretse ga eka udakomeretse ari mu pastori reka hari umuntu nigeze kugira ngenda kwa muganga yaragwaye indugwe hamagenda kwa muganga aje kwa muganga ico bace bakora bace basatura kuvanga indugwe bakugitigu baca barasatura kuvanga ha baramanura gushikaho indigera ngiye kumura mu bitaro nsanga basatuye ndamaza kuno karinze gusatura hose atari ko ararondera indugwe gusa kandi indugwe nakantu gatoye yarondera indugwe nanje ndondera indugwe. Yesu nashi nujya munsi narondera indugwe gusa ariko ngaho kabanza kohorora. Yesu ashimwe. Yareka mpeze. Yesu nashimwe. Hanyuma rero tubona rero ico gihe Bibiliya kwitubwira Yesu rero ngo aragenda arabwira abigishwa ati ngira ngende nje gupfira Yerusalemu. Mfiri yavugishwa n'Imana bose barangirije. Simfiri no mugara kajagari ndagiye. Bigishwa ati ntugende ati je ndagenda. Yesu acaragenda. Agira ashike haniho mpereze. Asanga inyana y'indogoba iziritse. Niri kumwe n'umwana nyina n'umwana. Yatunya bigishwa kiri kure genda muzituri rya nyana na nyina. Hanyuma mubizane ndabigendereko kuko n'umwami. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. N'umwami genda mubizane niya tubatubaza umwami ni wabishaka biziture mubinzanire. Abasonize bavuga ngo Israeli niyo yari nyina. Uyo mwana nawe indogoba ni iri twebwe. Yesu nashimwe. Kandi Yesu ntiyagiriye kuri nyina yagiriye ku nyana y'indogoba. Twebwe rero sema amen. Nico gituma ubona muri Afrika twaratomboye. Umviriza Yesu inyana yagiriye ko isobanura ico ugaca usubira inyuma igihe yahungishwa aje muri Egiputa yahungiye muri Afrika siko wamwakiye umusaraba nawe n'umunyafrika kandi Imana nishimwe. Imana nishimwe n'umunyafrika rero abanyafrika oye Yesu nashimwe. Haleluya. Dekare Yesu aradukunda cyane abanyafrika mugana abandi bose arakunda kandi yarabapfiri. N'umwami w'abami rero turamubona rero iyo nyana y'indogoba bayimuhaye ngo acara harayurira hagenda ko bagenda baritera amashu abu bavuga ngo Hoziyana
byasigura ngo dukizubu bahise babona yuko hageze ko bava mu buja bw'abaroma. Yesu nashimwe zitura rero nakajambo ngira ndangirizeko genda muziture uyu mwami wacu arazitura. Hari abantu usanga baziritse amacakubiri, baziritse abagore b'abandi, baziritse abagabo b'abandi, baziritse amafaranga y'abandi, baziritse impangu z'abandi, baziritse imiduga y'abandi. Ngo zitura n'abagore baziritse abagabo barabaho usanga aramuziritse pe. Zitura genda mu nziturire ijya nyana y'indogoba. Yesu yantumye ngo ndakuziture mu izina rya Yesu. Haleluya. Wabaye mu ishengero kera hari ikintu wicaye gikubosha upfuka gusa. Uyu munsi zitura. Turi ngaho twazituye. Turi ngaho ko twabivuganye ntumwana. Yebuka umunsi navugiye butumwa ahantu ndavuga ngo nirirakeba nazavuga nirirakeba ngaha hose rirakeba. Numva mutamakazi ariko aragira ngo aho nyene ngo bandanya aho nyene ngo he mwari kwari mwishuri ryabire ngo aho nyene ngo cibasha aho nyene ngo aho nyene ngo baba basha aho nyene rirakeba. Yesu ashimwe. Amanda taha dutashe rero numvise bavuga ngo ngwemwe basha ngwereka hajya ujya mutamakazi ngo yarira umuntu kuvuga ngo hari umuntu mubera mu nzu ngo yanse kuyirekura ngo hari bamutwaye n'ibigazi vyiwe ngo mugabo nyamurere cyajya mu isengero cyangwa umwami nakubohore. Dufise umwami abohora ku musaraba yarabohoye igisuma n'ikuzimu yarabohoye. Yesu nashimwe. None umunsi agomba kubohora abumvise amajambo Yesu abahezagire. Karibu rero humvise umuntu agomba kubohoka nazi waziritse. Hari ibintu uziritse, hari ibintu waziritse ngwino umwami agomba kugira neza. Ngwino mwami mana ndakuririra uri nkuru mazimana ndakuririmbira uri nkuru iyo nibutse ko mwana atanze umwana wawe kumusaraba imitwaro yanje akayikorera yamfiriye ngo nkugwe kw'ibyaha mazimana ndakuririmbira uri nkuru mazimana ndakuririmbira uri nkuru ego turabona bamaze gushika hano bagombye kuzitura. Yesu avuga ngo zitura saya kuzitura kandi naho ndi yoshobora kuzitura atari we shengano n'iryo bishobora ariko we yarabishoboye. Reka duhe kazi umwungere abasengere. Murashobora gupfukama aho nyene mugeze mweretse Imana ko muyubashe mugabo ntihagire upfukama hanze y'urusengero apfume yegera hafi y'urusengero.
kuko amasezerano ari mu rusengero. Abantu bitirirwa izina ryanje nibaza bakicisha bugufi batumbereye ahanyene muri iyi ngoro, nzobumva. Haleluya. Reka dusenge Imana. Mwami Imana data wa twese, turagushimiye urukundo wakunze twebwe abari mw'isi, rwatumye itanga umwana wawe Yesu Kristo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese ntapfe rubi ariko ahabwe ubugingo budashira. Haleluya. Ubwo bugingo bwaraserutse muri Kristo Yesu, kuko yavuze ko ari we mutsima w'ubugingo, kandi yavuze ko umurya ko wese atazokwigera apfa ariko azoba muzima. Turagushimiye Mwami ko wamuzuye mu bapfuye, twaravyizeye, twarabishingiye intahe. Turagushimiye nawe ubwawe ko wabishingiye intahe. Haleluya. Wasizwe amavuta nk'umwami kugira ngo ushobore kubohora, kugira ngo ushobore gutangaza imbabazi, kugira ngo ushobore guhumura impumyi, kugira ngo ushobore gukiza ibimuga. Haleluya. None rero uyu munsi muri iki gitondo turakwizeye nk'umwami ubugira kandi. Uyu munsi muri iki gitondo raba abantu bose bumvise ijwi ryawe bagahaguruka bagaca bugufi, bari bamaze iminsi baziritse mu izina rya Yesu Kristo. Hari ibyaha bikunda kwizingira ku bantu bikananirana kubarekura, nabo bakanga kubirekura. Turasenze Imana muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo, amaraso ya Yesu Kristo, imbabazi za Yesu Kristo, imbabazi ku bantu bawe mu izina rya Yesu Kristo. Muri iki gitondo ongera wibuke igikorwa wakoze i Golgotha. Muri iki gitondo ongera utangaza imbabazi. Muri iki gitondo ongera ubohora abantu babashwe mu mitima. Muri iki gitondo ongera wibuka abantu bawe Mwami. Muri iki gitondo genderera ishengero. Urakoze ko twumvise uvuga, urakoze ko mpemu yarashigikiye umukozi wawe. None aba bantu turabaherekeje i Golgotha, nubagirire imbabazi, ikiganza cawe nikibakoreko. Uhereye none ntibasubira kugenda biraburaniwe, ariko bagendana akaneza ko bavuye imbere y'Imana. Turagushimiye ivyo ukoze, turagushimiye kubagiriye imbabazi. Tubasengeye gutyo mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen. Twagomba kubaza abagwayi, hagarara namwe abagwayi. Uwo Yesu umwami ni mwiza, ni isara cakiza n'abagwayi na si imibiri gusa, si imitima gusa, ariko n'imibiri nayo ayifise kububasha. Hagarara tubasengere abagwayi. Reka duhe kaze Pasteur. Turagushimiye Mana yo mwijuru, turagushimiye kuri aya majambo tugaburiwe, turagushimiye ko Mwami Yesu Kristo uri hano muri rino koraniro. None rero abasavyi bawe bahagurutse bafise ingwara zitandukanye, abandi bahagurutse bafise amageragezwa atandukanye, bahagurutse bafise imisozi y'uburyo bwose. Icyo tuzi nuko uri hano muri ino shengero, aho ijambo ryawe ririko riravugwa, kugira ngo wiyerekane kandi urishingire intahe, urishingishije intahe ibimenyetso n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo. Jambo ryawe riremeza n'uno munsi, kandi natwe turavyemera, kuko wari urejo ari kuri n'uno munsi kandi ari kuzokwama. None rero uri hano ugendagende muri rino koraniro mu izina rya Yesu Kristo, ngo ububasha bwawe bugendagende hano, ugendere mu ngingo z'imibiri, ugendere mu nyama, ugendere mu magufa n'imisokoro, ugendere n'ahandi hose ahananiye abaganga mu izina rya Yesu Kristo. Nguseruke nk'umuganga mukuru, wiyerekane ubagirire neza, ubatabare ubabohore. Mana uzobukoze.
turagushimiye Mana ko ivyo vyose uvyumvise kandi kubikoze, kandi ko igihe kigeze bazogushingira intahe bavuga ati twarahuye na Yesu umwana w'Imana nzima. Urakoze mwungere mwiza, tubisavye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.